tulona lo fio mai Samoa se o tātou avantu le tāpua inga i le atua i le nei afiafi. O na tātou tāpua i atu i le atua. O aso lava ia o maliwa e ai o ia i le maunga e te talo. Wa o ina lana te talo i le atua. Wa ao foi. O vala au atu lea o ia i ona soo. Ua filifilia e ia. Ni o lātou e tō sifuru ma le tō lua. O whaingo fo i lātou e ia o apostolo. Se o tātou te talo mo le ngang pa ia. Tātou ifo ma te talo. Whasifo atu lo atu nuu i le neia fiafi. E o fo atu le tāpua inga i lo suafa mamalu lo mātou atua. E pangālea lo mātou atua. E langona lo mātou whatawaa ma le le ato atoa whaaleanganga. Mātou wala au. Whio mai e alai lo wangang sā. Whio mai e o mātou loto nei. Ia mātou tāpua ia i lau o whio. I le anganga ma le whaamaoni lava. Whaasilisilina lo lava vi inga nei e whaavavau. E whaavavau lava. Amen. O le whaitauina o awhiong pa ia alo tātou atua. Tusi whirwhilia mo le nei aso. Tusa ai mal whasinonga le tusi whaitau aso. Tusa luka non ta upoe ono. Alona whai upa sifurma le lua. Se ia whaangata i le whai upo e tōru sifurma le ono. Ao le au whaitauina. Foi upo sifurma le lua, whaangata. Ele foi upo sifurma le iwa. O awhiong pa ia alo tātou atua. O aso lava ia o maliwa ai o ia i le maunga e te talo. Wa o ina lana te talo i le atua. Wa o foi. O na wala au atu ai lea o ia i ona soo o filifilia e ia ni o lātou e toa se furu ma le toa lua. O whaingoa fo i lātou e ia i o apostolo. O Simona. O whaingoa atu fo i a te ia o Peteru. Ma ante re alona uso. O Iakopo ma Ioane o Filipo ma Patolomaio. O Mataio ma Toma. O Iakopo le atari o Alifaio ma Simona o ingoa o le se lote. O Iuta fo i le uso o Iakopo ma Iuta le se kara. O ia na avea ma le whaalata. O maliwi fo o ia whaatasi ma i lātou. O na tūlea o ia i le mea langatasi. Ma o na soo e tō tele. Ma le moto tangata e tō tele ma Iuta ia uma. Ma Yerusalema ma le tū i tai o tūro ma saitonu. O lātou o mai e whaalongolongo i a te ia. Ma ia whaamarolo ina o lātou mai. O e na tinga ina fo i a nganga leanga. Ua whaamarolo ina fo i lātou. Ua tausisi le moto tangata uma e pa i atu i a te ia. Ua ruatu le manana i a te ia. Ua whaamarolo ina ai i lātou uma. Whamanuia mai le tua ara i whaitang ma whaalongolongo i ana whiong pa ia. Tu mau te a te iero na lava vi inga nei se iau le whaavavau. E whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga sa. Amen. Ua filifilia le whai upo e sifurma le lua ma le sifurma le tolu. E whai mamatua o le au whaitauina. O le aso lava ia. Ua maliwa e ai o ia i le maunga e te talo. Wa o ina lana te talo i le tua. Wa o foi. O na wala au atu lea o ia i ona soo. Ua filifilia e ia ni o lātou e to se fulu ma le to lua. O whaingoa foi i lātou e ia o apostolo. O le manatu au tuu. Mo le nei aso. E tusa malfasinonga le tusi whaitau aso. Wa amata le malanga ale au so. Wa amata le malanga le au so.
The disciples' journey begins. Al manatu au le nei vai aso. Wa mata le ngā luenga tālai. Wa amata le ngā luenga tālai. Ona nafi o Yesu o le ali o le sapati. Na amata mai ai ona taula malama le au tusi upu ma le au farisaio. E saili se mea e moli ai Yesu Keriso. A o le aso ua mata le malanga le auso. Ua mata le malanga le auso. The disciples' journey begins. A o le tofia e Yesu Keriso na so e to se fulu ma le to rua. Pai mai sa te talo o ia. Sa te talo I lunga le maunga. A ua o ina lana te talo I le tua. Mautinoa lava sa te talo. Mo le whaapai a ina o na so le a vala uria e whai ma apostolo. Te talo se I whamanuia. Vatu iai le poto ma le atamai. Ai meisi o le nganga o le atua e whaatino ai o la tau whaiva. E a mata ai le malanga. A le au so. A o le ale a malanga. Le ua tali le whai upe se furu ma le fitu le latu malanga ua a mata. E mai o mali uifo o ia whaatasi mai latou. Ona tūle o ia le mea lunga tasi mauna so o e tō tele. Ma le moto o tangata e tō tele mai utea uma. Ma Yerusalema ma le tui tai o tūro ma saitonu. Ua lato o mai e whaalongolongo ia te ia. Ma ia whaamalolo ina o lato mai. O e na tinga ina fo ia nganga le anga u whaamalolo ina fo I lato. O le malanga mo tangata o le vala uina o le au soo fai ma apostolo fai vai tangata se ia watu le fisoasoani mo e o lo mana umia le ngata o mai o le tino a o mai fa le nganga wa manu malo ai le ti apolo le soifua ma le ola o fata unga ai le mea lofa le tua. A awa lo lofi mai tangata e fia fa longo longo. Wa ma ua tala I le tele o va venga na faye Yesu Keriso. Wa lo lofi mai e fia fa longo. Ma sei fa malolo ina o rato mai. A ua, tutuli e fo I te moni. Ma wha maroro ina. I e na urutino ina. E whai mai o tau sisi la moto tangata e fia pa I atu I le rii. Wa luatu le mana na I ate I e wha maroro ai. Ma whai wa venga. O malanga a mata lea, ale au so. O le malanga e fesoasoani I tangata. O le malanga se au mai e. Sa sai tia e le ti apolo le soifua. Se ia vatu iai manuia o le atua. O le foi upu e lua se fulu. Se o le fai upu e lua se fulu ano. O le launga wha amu ia. A Yesu Keriso mo ona so ina ua sila ane o ia. I ona so. Ua ia feta lai atu amu ia o to e matitiva wa e o to. E o to le malo o le atua.
Amu ia o tau e fia ai nei a wai ma ona o tau. Amu ia o tau e tangi nei a wai fe a tani o tau. Amu ia o tau pe ai tangia o tau e tangata. Pe a whaate e se ina fo i o tau, ma wha leanga ina e ila tau. Ma la fo ina lo o tau ingoa. Pei o se mea leanga. Ona o le atali i o le tangata. I o tau ori le aso. Ma i o tau oso ma le fia wa whauta. O i le langilo o tau i e tele. Wa sa whaapeo na whai e o la tau tamai perfecta. Wa taiti tusa ma le launga wha auro a Yesu Keriso i le maunga i le mātaio e lima. Ai whaisi pu o le launga lea. A Yesu Keriso i ona so. A o le launga wha amu ia. Ina ua wala uina e whai ma apostolo. Ua le wingo na apostolo i la tou o le ave fe au. Se i moli atu le fe au o le atua. I le lalolangi. O le wha amu ia la lea mo le au soo. Ma la lato tautua i le atua. E wha manu ia le atua lo lato soifua au auna. E ala i le malanga wa amata. Ai o atu whaatasi ai. Taro whae. E whetaia i mawhainga tā. O le avea maso, ma apostolo, o le tala le lei. Whai mai e i tangia o tau e tangata. E whaalea ngaina lo o tau swafa. Tano whai le malanga a mata. E whetaia i mawhainga tā o le soifua au auna. E le whaingo fiera vea ma apostolo. Wā, o le vala uina e alu e oti mo na talo le lei. E le sa ili ai se manuia. A o le ofo ina moni o le soifua ma le ola. E au na matautua. Ina ia mawani a nganga. Mo le malo le tua. E le sa ile fo i se vi inga o se tangata. A ngā luenga mātango o fie o mawhai o na whaia. Ia fo i lava i le tua le vi inga. O le whamanu ma le whane tanga. Wa o ia lava ua mafuai. E alu atu ai fo i. Ma le whamala ia le tua. A Yesu Keriso. Tā lofa ia te utou e mauoa. Wa o utou mauaro o utou le lei. Tā lofa ia te utou lo maona wa e fia ai utou. Tā lofa ia te utou lo whea tani nei wa e whaanoa noa utou ma whitangisi. Tā lofa ia te utou tautala le lei tangata uma. O wasa whapea lava na whai o tau tamai perfecta pero. O le whaatalofa. O le talofa. A Yesu Keriso mo i lantou. Sa ili lo lantou manuia i le tala le lei. I lantou o lo tamau ainga o le fia whasoa atu. Mo e o lo mana umbia. A o e o lo fia i le tele o tau mafa. A o le whasoa atu mo e o lo fia ai ma fia feinu. Tā lo whai lo o tau soifua. A wai le manuia. I la tau o whantu soifua. E sa iri le manuia o le tangata i le tala le lei. Peu pe luas fulfitu e o le tolu sifulu. A ua fufola Yesu Keriso mo na so. Le aunga au te o na tala le lei. O le fatu o le alofa.
alofa atu ye ua fai outou mo outou fili. Ia ngalele atu ye lo ita mai ia te outou. E le fai ngofie le ngaluenga le atua. Le ngaluenga e fai ma apostolo. A ita mai ai alofa atu. E angalele atu. Ia i lātou o lo oita ma whai tātou mō lātou fili. O whautua Iesu ke riso. I o tau whamanui atu i e whetu mai i a tautou. I o tau talo foi mo e tu ai fua mai i a tautou. O le pō i a tau e le tasi ala whau nā li liu atu i a le tasi. O le ngā ruenga. E matua whawhia ngai lava ma le soifua ma le ola o lo tātou ola ai. O ia pō mai leisi ana whau ai li liu i ai leisi. A olo na winga. Aua le tali atu. Aua fwoi e te whai atu. Se ngā ruenga lo. O e o lo pō mai. Ai le liu i ai leisi tu, o le ngaruenga o le file mu. O le ngaruenga o le alofa. O pe tolu sifuru lua e o le tolu sifuru ma le ono. O lo whatao toa i Yesu le whamoe moe. O le whawhitai. Ona o le tamau ainga. Le tamau ainga whale ngangai fo ina ele tua mo le au apostolo. O le whamoe moe o le alofa. E whaatino whaiva i le alofa. O whaiva wha apostolo, o whaiva wha so. E ofo atu le soifua. Ina ia maua le ola, ma maua atili ai lava. Ma ia muti vale lo o tō lofa e peo na lofa muti vale o lo o tō tama. O le o ngā tonu leo le ngā luenga wha apostolo le lofa. Wha manatu mai mo i tātou Samoa. O a le whatino ina o whaiva wha apostolo i tonu a inga. Tu tonu anu, tu tonu le kalesia. Tu tonu o le atu nu. Pe o whaatino e ai le rofa. Po o saili ai le tamau ainga manui o le tangata lava ia. Pe o lo saili ai le whea inai. Ma le taui masui i fili. Ma e ua whai tātou mō lātou fili. O te toina e le tua. Iesu ke riso. Mo le au apostolo ma i tātou uma. Le alofa e whaatino ai o tātou whaiva Samoa. Tei tai o le mano. Tei tai o le atu nuu. Tei tai o nuu mana la whanga. Tei tai o e kalesia. Tei tai o ainga. Wa mai. Wa mai la matanga o le malanga le au so. A matai le nei tausang. O na o le li lava e manui ai o tātou whaiva. Whai mavi inga o lona suafa mamalu. Wa a matalia fo i fe au mga ruenga o le nei tausanga. Ai talo whai i a Samoa. Mo tala i tūngā o le teita inga o le malo. Wa ai lo whaiva wha apostolo. Lo whaiva wha so. Ina ia manuia tangata. O whaatu lau au nanga. Ina ia ola ainga. Ola nuu. Ola le atu nuu.
i le manuia mai le tua. Ai a tātou le kalesia. Tai o e kalesia ma le whai ngā ruenga, wala uina e whai maso, whai ma apostolo, tāna i atu le tala e le lei. O a mai le whaatino ina o tātou whai. A whai o le lei whai mawi inga o lona suafa. Ai a whai o whiwai a inisi o no le tātou au nanga. Tātou whaato ese i le tua i alofa mai. Whai mai le poto ma le ata mai. Whaatino e o tātou whaiwa. Mawani anganga. Whai mawi inga o lona suafa mamalu. Ai a le ola au auna. Ua mata le malanga le au soo. Ua au Yesu lava ia. O ia le taitai o le au malanga. Na ofo lava le soifua e oti mamaliu. Ua whai ma taulanga tūtasi. O le taulanga e le ma whaalua ina. Ina ia maua e Samoa. Mane lalolangi atoa. Le malanga manuia. Mo a inga nuu ma le kalesia. Ono Yesu. Amen. Tātou pese i le tua, le pese se lau whāsu ono.
tātou tāsanga, te talo o le whaafitai, o le whātou senga, ma momoli o tātou manao i le tua, ma le te talo whamanuia. Se o tātou ifo ma te talo i le tua. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa e whaavavau, o le tua tolu tasi pa ia, o le tua tamale alu ma le ngang sa. O lau o fio o whaavae iai si o mātou malo. O la ngona i le loto whaafitai, ona o le tala le lei na momoli mai e misionari mo Samoa. Ni ia lo wanga le lei tama. A wawa whai uti ma whai wau le nei vai aso. Le ulu fafo ma le ulu fale o lo nuu. O lana na tia mo le manuia o ainga nuu ma le ekalesia. Whapea si o mātou atu nuu. Fo i le vi inga i lo suafa ma manu. Ona o lo walofa ma lo wha maoni. E turi loa pea mo Samoa maona tangata. Aua fionga pa ia mātou whaitau wai e te whetalai mai. A i ma whaatonu ai mātou. I la wami o tonu no mātou atua. Tāpasaina ai le whainga malanga lo watunu. Whātau taia e lau fio e manui ai. O lou tamau ainga whaasoa mai le li i e ala. E le tofi wa e wha ina mo Samoa o le lau ele ele. O lo ta oto ai manuia ma le tamau ainga. Whaafitai mo por kalame whai e le malo mo le atina. Wawa fua te le mai. Maua tau mafa, ma whatawina e maua ai tupe. O ati na e o lafu manu. Whape nao na whaasoa mo le tau mawhitanga. A o le tamau ainga ua whatawina ua maua mai. A o lo alofa ma lo wanga le lei whaasoa mai. I le tino ma whauwhau whaasiri le nganga mo Samoa. Vi ia lo alofa tele lo mātou atua. E le lanu lo alofa ma lo wanga le lei sa mātou tala. Tau o se mea i longa. Ia mātou mana tua o na whawhitaia lo alofa ma lo wanga le lei tausima. E le ngata. I seo mātou atunu e whapea Samoa o lo taape ma sairi malo. I so se tafa o le lanorai. Ai pangale le li ie. Langona le whatau waa ma le maasiasi mātou tautino atu. O Samoa, o se atunu e angasana. Wa ua whaia o mātou loto. Ua le whaia lo fina ngano. Whaatumutumu lima se au unanga i le valawina e whai masoo. E whai ma apostolo i tono a inganu. O le atunu e maise e lau kalesia. O le atangi alo o rofa malouanga le lei sa mātou au unanga. Ina ua mātou vai whaapito so mātou lava le lei. Ma so mātou tamau a inga malamanuia. Ua ngalo ai. Samoa maona tangata. Tonu foi o le kalesia. Ua le atoa sa mātou au unanga. Ina ua o mātou whai e le poto mana tamai o le tangata. Ai ngalo na mātou mua isa iri atu i lau whio o lo mātou atua o le ola. O le malosi mani manuia. Whasino lima foi i mātou i leanga o isi. Ngalo na mātou vai ifo i o mātou lava whaale tonu.
A ole te inga o lo atunu mātou te talo. A whai ua lampe. A whai ua sasi. Se e whamangalo te tai o seo mātou malo. A ia, to ia i lantou e lau lava ngā gasa. Se i furi ai le tua i le angasala. Ai taula i le vai i lau o fio o ro whawai aisi o mātou atunu. To elele i whonga lo atunu utama. Sau wina lo atunu i le toto pa ia o Yesu ke risoro mātou wali whaola. Whamangalo ina ai le i whonga lo atunu. To e watu ai i mātou le mawhtanga e wāwala rata. O le mawhtanga e manuia. O le mawhtanga e mawhanawhana manawa fio lo mātou atua. A o le tupuanga o le ola, o le marosi ma manuia, mātou te talo. Pa sifo mai o manuia mo Samoa. Manuia le tino mawhauwhau whasiri le nganga. Le ngata i tai o le maro. Tai o rau e kalesia. Tai o nuu mana na whanga mai tu maro. Tai o ainga. I anga nei maila o fio. Mautu pupu ina no mātu mativa i so se ala e te whina ngaro ia. E manuia ai o tangata. Mātu te talo. I la tōro whanau noa na malanga na mariu mane oti wha mawhana mai se rea nganga o rau fio. O le rau mano na fuata, o le fuata foi mano na rau. Fua i le poto manata mai mōna i whanau. O le au talavou. O e teimi e tūrai mai ai e tai no a inga. O le atunu malau e kalesia. Ai e tā pena e nā wa fioro lātou soifua. Ina ia lima taitaina i le whātua i la wa fio e manuia ai. O apor kalam whai e le malo mo le manuia o Samoa. Anga le leila wa fio. O mātou te tano. Le fili ma le ti apolo e tau whai e le petia. Le manuia o lo atunu e hala mai i taitai. Se ia e alofa tama. Se ia e alofa lo mātou atua. Whaasusulu atu lo malama ma lo wanga li lei. Ia maua le fe wha mangalo ai. Ai a to e lele i whonga i la awa fio mea se walantu whaia. Ai a tasi le wha moe le wha tuatua i la awa fio. Ma wha mai pēsa moa i la awa fio e manuia ai. Tele te talu lele oi o mātou roto. Mātou ofo me na atu i la awa fio. A wāle manuia o a inga nuu. O na atu nuu manau e kānesia. Whai aro whina ngano ta maa. Ai o lavano so mātou whatawanau. Se mea ole ta ua na mātou staro e naiso mātou manuia. Whai fuaina. E o lo masani o le loftu noa lo mātou atua. Ai atu mau mai e lunga o Samoa. Ma Samoa i so se atu nuu. Lo sa ili malo ai. Malau whanau whatuatua i le lalolangi. O le manuia o le while mu ma le lofa tuno o lau o fio le atua le tama. Le lofa e sirisiri ese le whaola tanga na saunia Yesu ke visoro mātou ali whaola. Ma futa pe i mātou e lo lava ngang sa. Nei masi o atu i le whaavavau e whaavavau lava.